Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó bái, bout dinor hóbor loi aini har, ar zoro wér ne dile somosya. Tó bái, aijja ar din beci zoruri hóbor loi házir ói. Tó bái, házir fora cúrut añárar hóbor hoiyum de bútore. Hás gorí Strait of Hormuz or lamattú Amerikaye bolok lagaileyó, Pakistane hoódde añár decór rasta báiyoré besibólla bóli Pakistanor torfóttu hoiyé, kessú riport maze kintu beser, endilla riport lok fagiyé. Toi házir onorá riport ziyán dekór, yíanor maze házir video maze Donald Trump or torfóttu sual gorédde midiyaye, Pakistan ziyán asé yíane Iranoré tel ókkol besibólla bóliyoré rasta diyé dé, zibá Amerikar bolok asé, íbaré bypass goríyoré besi fare fán, zibá ki diyé rasta diyé, yíanor babote tui ki hoó, en ze tuáñra fusár goijjé, étunor maze Donald Trump or torfóttu hoódde, mani, yíanor babote tui ki buzó, en hoiyé mottor, étunor maze Donald Trump or torfóttu hoódde, aññí Donald Trump or zuab dedde midiyaré, aññí hoódde bekkín hoói fari, aññí hoódde bekkín hoói fari Donald Trump hoódde, yá bade ar tui Pakistani niki midiyaré hoódde, midiyaré foila zuab dedde, aññí bekkín hoói fari. Pakistane keéngori, keén no gorí, Irane keéngori, keén no gorí, kintu tui Pakistanor niki keéngori midiyaré hoiyé. Midiyaye hoódde no, aññí Pakistanor no, aññí óilde Amerikar, keéngori hoiyé. Te ba házir Donald Trump or torfóttu ar zuab no de, duroma Donald Trump or torfóttu hoódde, aññí hoódde, mani zibá Pakistanor Prime Minister asé Shehbaz Sharif, ar zibá Army Chief Marshal Art, ze Asim Munir asé, tara hoódde beci zobordos manúic, tara beci great manúic engori hoiyé. Mani ulda fulda kessú no hoó. Ehón ulda fulda, Pakistanor ulda fulda kessú hoiyó no fare de, foila Pakistanor hodin tarif goijjé, Amerikaye endilla tarif goijjé de, endilla tarif goijjé de. Ehón Pakistane policy goríyoré Iranor fati miliyóre ham goré de, ehón amottú ulda goríyoré Amerikaye Pakistanor bonnai gorí no faribó. Kiyólla no faribó de, foila tarif goijjé de, fura duniyai hoibó tui failla de tarif goré de manúic, añár to bonnai kéla cúru goijjé, buzó niya? Te ehón Pakistane beci mozadar kéla kélai ibá, kéla ibá kélai Iranor faida ór, Pakistanor faida ór bái. Buzó, onorá bolok zibá asé ibá soó. Bolok onorá soó. Strait of Hormuz or bolok ibá uçáille direct beham maze, yalla mattú onorá engori ailal diyan tin engori dain no dekóra, iyán bóle Amerikar bolok. Te ei rasta iyan bái no nelaile onorá to gúraiyóre ki gorí faribó? Pakistanore dhak baiyóre, Iranore Pakistan hoódde dhak bai nelaiyóre doijjat ana. Engori Pakistan ofar de tuáñra goijjó, illa goré, illa ki goré, Iran endilla tel ókkol to nelai beser. Ótolla bóliyóre yián hotá neli aiccé de Pakistan babute direct Donald Trump or torfóttu midiyaye sual goijjé de. Tó bái házir arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor zibá parliament speaker Ghalibaf asé, íba onorá soó nize bade tweet gorí hoódde zodi se Amerikar map onorá soó, íba report or tolottú Amerikar map. Íba hoódde Amerikar zodi endilla New York ottú lotiyóre o matá ar Los Angeles ottú loti e matá diyan zodi dhebal tulile dua, Amerikar fúañr mazé mazé zodi diyan dhebal tulile dua, toóu dua 700 kilomitar bóli, 700, sorry, 7555 kilomitar bóli diyan dhebal tulile. Kintu Iranor sairó dhak mapile toóu dua Iranottún baró 1000 kilomitar foijjonto cóñço óibo, hone hoódde. Mani Iranor sairó dhakor border zodi mapile Amerikar ehón diyan dhebal Amerikar fúañr mazé tulile Los Angeles ottú loti e matá, New York ottú loti o matá tulile dua 7700 kilomitar bóli Iranor sairó dhakor border yáttun baró 1000 kilomitar asé foijjonto dhoóñr asé. Mani ibá buzái sádde Iran hoódde yián beci dhoóñr dec, Iranor border beci dhoóñr, tólla bóli Amerikaye añáráre Strait of Hormuz or yiántu bolok lagaiyóre añáráre oñsi no faribó, mani añárar sairó dhakottu rasta asé, añárar sairó dhakottu honó Amerikaye añáre giri no faribó, en hoiyóre hoiyé. Mani ibáye hoitó saádde añárar border beci lamba, beci dhoóñr añárar dec, añárar border beci dhoóñr, añára ze honó ek dhakottún ek dhakottu ki gorí felaiyum, nelaiyóre tel besi felaiyum, añára tiañ foicá hamai felaiyum, Amerikaye añáráre fura border honó ki gorí no faribó, bolok lagai no faribó. Añárar dec beci dhoóñr, añárar border beci lamba, tólla bóli hoiyé. Zibá ki asé, Muhammad Ghalibaf asé, parliament speaker, onorá dhakottu kunor mazé dekódde cúrut loi boi táikki de, ibáye hoiyé. Tó bái házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor zibá foreign minister spokesperson asé, íbar torfóttu hoiyé de, toi Amerikaye hámla gorí bade Amerikaye hoódde añára duniyar international kanun mutabek añára self defense goríbar añárattu hók asé, Amerikaye hoódde. Tó bái Iranor parliament, sorry, Iranor foreign minister spokesperson hoódde self defense hoódde ki hoór? Onorá bafo, self defense hoódde tuáñre uggúa maincé maijjé. Yar bade tuñí basibálla bóli mare de thaimot, tuñí basibálla bóli manúic ibár uore hámla gorá, yián óilde self defense. Irane hoódde añára to Amerikar uore hámla goijjí de no, self defense to añára no gorí de, añárar uore Amerika agottú hámla goijjé de. Te Amerikaye hotá ziín hoilé bekar hotá. Toi Amerikaye hámla goijjé de goijjé, Amerikaye hosúri goijjé de goijjé, ehón Amerikaye Iranoré kanun cíkar, international kanun cíkar. Irane hoódde tui añárar hélaf act of aggression goijjós de, añárar loi uñzi óre añárar uore hámla goijjós, añárar loi húja diyós de, engori bán Iranor foreign minister spokesperson zibá asé, ibár torfóttu juab de, ibár torfóttu saf saf hoiyé de, self defense hoó de, mani agottún hámla goré de, ibáre no, self defense hoó de, agottú zibáye hámla goijjé, ibár hámlattún basibálla bóli óre zibáye juab de, ei ibáre hoó de self. Tobe házir ekkán hóbor, házir ekkán ar to hóbor beci asé, kintu onora ekkán emon hotá hoiyum de, aijja ar uggwá muúntu biri loi añí házir óit faribá, muúntu aiccúm, ibár mazé beca beci cúndor Israelor babute explain goijjum. Ibár mazé beca beci report ókkol loi óre. Kiyólla Israelor babute hoó no zade deri ar Amerikar di Iranor babute aró cúndor gorí ibár mazé explain goijjum. Muúntu aiyóre hóbor hoiyum de bái aijja. Tobe házir report ziyán no gorí, yián mazé Dubair torfóttu ki goijjé hoilé, Dubair torfóttu mani ki goijjé, order diyé de, elan goijjé de, mani zin Dubair decóitta manúic ókkol asé, Dubair decóitta manúic ókkol asé, inore hoódde Lebanon, Erak, illa Iranottún zoldittú zoldi neli zaibólla bóli óre order goijjé. Mani dec inottú neli óre abar Dubai ai zaibólla, kiyólla hoilé dec inor hélaf Dubai e bái block ókkol lagaiyé, mani ki ókkol lagaiyé, sanction ókkol lagaiyé, yiánor duara. Tobe házir Dubai e dec inor visa ban gorí di félaiye, dec in ban goijjé Dubai loi, dec in loi ar honó taalluk no raké Iran loi, Lebanon loi ar Erak loi, buijjó niya? Tobe eni gorí faribo de no ki? Sailé dec in Dubai ttu aró bout dhoóñr, hé? Amerika de Israel bekkún mili Arob decót to sáñt asé, dec inore luksan gorár mazé, buijjó niya? Aijja ítara dec inore inkar gorér, inkar gorér de. Toi Donald Trump e hondilla cúndor gorí óre misá hotá ókkol hoór, onora report yián sailé buijjó fare. Report yiánor mazé endilla Pentagon or torfóttu hoódde, mani Donald Trump e illa Iranor zin navy ókkol asé bekkín hótom gorí félaiye hoi dawa goilleyó, aicá foijjonto Iranottún bout kessú naval zin asé, in aicá foijjonto asé, engori hoór. Mani Pentagon hoódde ziyán Amerikar mazé, yián amma mocuwara goré de zongor babote, hár ekkán statement kintu jari goré de zongor babote. Te Pentagon hoódde Iranottún aicá foijjonto illa ki ókkol asé, illa navy ókkol asé, engori hoór. Kintu Donald Trump hoódde añára bekkín tabah borbad gorí félaiyi, engori dawa gorí. Mumkin Amerikar bútore duwa hon ki soler? Donald Trump e dhila hoór, Pentagon e dhila hoór. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor zibá navy commander asé, íbar torfóttu hoódde, añára hoódde endilla estemal no gorí de ar noiya hátiyar ki goijjum, añára estemal goijjum, abar zodi jong cúru ódde óile, te ducmon ókkolottún heart attack ai zaibói hátiyar dekíle. Mani doriyar mazé uggwá hámla goré de alok missile drone in hodin alok asé. Te Iranor naval commander, ze navy commander asé, íbar torfóttu dhomki diyé de añára endilla estemal no gorí ar noiya hátiyar nelaiyum añára. Ar dekíle ducmone, ducmonottún heart attack ai zaibói, mani biyóc ói zaibói asé beci mazé. Endilla añára hátiyar tha zibba, hátiyar nelaiyum. Tobe en time or mazé Irane hoódde añára aicá foijjonto aicá estemal no gorí de endilla missile ókkol, endilla sirif fúanattú mare de missile no, illa doriyar mazé navy r uore hámla goré de endilla hátiyar ókkol aicá estemal no gorí de, endilla noiya asé, ziín dekíle tuáñrattún heart attack ai zaibói. Endilla hátiyar ókkol añára noiya abar zodi jong cúru ódde óile deháiyum engori Iranor navy commander ókkolor torfóttun hoiyé de. Te házir beca beci hóbor ókkol asé, enare hom hom mani zoldi gorí gorí beci explain no gorí, añí hoi félai de, aró hóbor ókkol asé. Te házir Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttu ekkán graph jari goijjé, íbar torfóttu hoiyé de Pentagon hoi ziyán zaga asé, Pentagon Amerikar hoilé yiánor nam dóijji, óde Pentagon ziyán asé, yián hoóde misá hotá hoódde Amerikar manúic ókkolore. Toi jong ibár mazé Iranot hélaf ziyán jong solaiyé Amerikar, ibár mazé Amerikattú 100 billion foijjonto tiañ luksan óiye. 100 billion, 100 billion ottu beci beci tiañ ókkol luksan óiye. Kintu Amerikar ziyán Pentagon asé, yiáne Amerikar manúic ókkolore hom hoór, aró hom hoór, en hoiyóre endilla Iranor foreign minister or torfóttun hoiyé. Mani, zedún hóssa óiye, zedún luksan óiye, édin Amerikar maincóre no hoór, Luksán no óiyo fán gorí hoór, zitte fán gorí hoór, en goijjé sádde, buijjó né? Toi ar íbar torfóttu hoódde, Amerika, yáni Israel fas ódde óile hámica Amerika las en gorí. Mani Israel age, Amerika fisé. Amerikalla buli, Donald Trump olla buli Israel age, Amerika fisé. Hámica en hoiyóre íbar torfóttu las hoiyé. Tobe en hazi ar ekkán sobse dhoóñr hóbor, Iranor zibá judiciary chief asé, judge ókkolor ebbe sobse dhoóñr judge dóri diri. Íbar torfóttu hoódde añárar ziyán ki asé, izzot asé, yíanor hélaf zodi dhomki dedde óile, añárar dhomki dedde óile, añárar izzotor hélaf, mane añárar izzot no gorédde óile, en hoiccé sádde íbar torfóttu. Toi añára ítunor mazé fight goríyum yíanolla buli en hoódde. Añárar decólla buliyóre, añárar izzotolla buliyóre, añárar decóre añárare somman no gorédde óile, añára fight goríyum en hoiyóre hoiyé. Íbar torfóttu aró hoiyé de, Iranor hoóde ehón noiya goríyóre 30 million foijjonto manúic join óiye ducmonor hélaf jong goríbolla buli, decóre basaibólla buli, nizor izzotore basaibólla buli, en hoiyóre Iranor zibá sobse dhoóñr judiciary chief asé, íbar torfóttu hoiyé. Ehón Amerikai hazi Donald Trump zibá asé, íba totte félai Iran loi no faribó, Iran loi no fare. Tohón fol ói giyé, ehón ki goríbo no fare. Onora sóri pura ki zan asé, ar mo hoódde Amerikar Donald Trump zibá asé, íba ye hoiyé de, endilla aiyédde sóttar mazé, kende, mani aiyédde sárme Europe decor, Europe Union hoilé zedún Europe dec ókkol asé, inor hélaf 25% foijjonto tariff ore lagai dibo en hoiyé. Mani Europor fottekkán decor mal saman Amerikar zedún bese, inor uore Amerikai 25% foijjonto tariff lagai dibo kiyólla hoilé, ó Europe dec uwa endilla mani Amerikar sáñt no de en hoiyé. Mani Amerikar sáñt no de, Amerika etolla buli en gorí dibo. Toi en hazi raké beci duk lage, taajjub hóbor, Lebnanor mazé yó Israelor military ókkol endilla biri ókkol uggúa nelaiyé de. Toi ki gorér en hoilé, endilla lamba beca beci gura elakar mazé endilla bom ókkol agottú bañdí der, yar bade remut sibi der, remut sibi dile fura fara ekkuare mani góror bari ziín ókkol asé, manúic to nai, manúic nelai di félaiye. E gór inore ekkuare meri loi bazai félar, munmat kobza goríbolla Gazar mazé endilla ceththa gorí félaiye, Lebnanor mazé endilla ceththa gorí félar be Israel. Buijjó né? Toi endilla gorí gorí Lebnanore bilkul Israele borbad de félar diyan saf gorí de házar Northern Gazar elakat. Toi en hazi zibá aggúa video buli ere muúntu aiccúm hoiré onorare. Toi íbar mazé añí onorare Lebnanor babute cúndor gorí ere explain goijjúm. Te hazi ekkán sobse dhoóñr hóbor report ekkán muúntu lok faiyí, beci dhoóñr report. Onorare report ekkán cúruttu hoó foittá, añí report duru fori giyé. Te hazi ibá onora sóo report or mazé hoódde Pakistane, sorry, Pakistan, Irane Pakistanor ata, mani Pakistanore hoiyé, Pakistane Amerikare hoiyé de. Endilla gorí Iranor torfóttun ahíri ahíri juab di félaiye, jongore hótom goríbolla bóli kibábe goille bonibo de, keén gora foribo de Amerikattun, Irane keén goríbo de, in fura fur lekér, ki leké kintu abar ere de hon kiyal gora foribo. Bos, yián neli aiccé de, Irane ahíri juab di félaiye. Ahíri juab Pakistanore diye, Pakistane Amerikare foóñsaiye, Iranor juab. Sualor de juab. Gorí, ei pura mazé lok gori. Tobe hazi arekkán hóbor óilde onora asé Londonor. Londonor mazé mani British or London ziyán asé, Londonor mazé endilla Israel embassy ziyán asé, yíanor mazé uggúa manúic, video ibá guna dahá giyé, añí screenshot gorí de. Uggúa manúic Israel or embassy mazé diyan suri loi ere gólibálla buli saádde security ziyán asé, inor báñgiyore duar farare gólibálla saádde, endilla security force ókkol ziyán asé, dóri félaiye. Diyan suri lok faiye buli hoiyóre hoiyé. Mani embassy mazé góliyore embassy hétara goríbolla en hoiyóre report or mazé leké. Mone hoó Israel de Amerikare fura duniyar mazé hono kuno musolman ókkole fosón gorí dilla dahá no zadde. Yá sirif musolman no, hono koume fosón no gorer Israelore, Aljeriyare. Kiyólla hoilé manúic ókkol gura fuain ókkolore maijjé de tolla buli, genocide gorí de tolla buli. Tobe házir ze bolok lagai de uggúa asé, Amerikar torfóttu daba gorí de. Tobe bolok ibá beca beci haz gorer. Bolok ibá donor zoriya Irane kessú besi no farer honikka en en hotá ókkol Donald Trump or torfóttu. Tobe házir hoileyo añí onorare Israele ki gorer, Lebanon ot ki gorer, Folostinot ki gorer, Irane ki gorer, Amerikaye ki gorer. Ín bekkúnolla alok alok fañsán sóon dhoóñr dhoóñr sual loiyóre añí onorálla muúntu aiyóre sual ín loiyóre banaiyum. Te házir onora video hámaka saibálla kucíc goríba. Toi aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora intezar goríba. Toi video ibá thumbnail ziyán tákibo muúntu sóbi iyanor mazé añí eddu tákim. Añí tákile onora dekíba de añí video ibá honnát tuli di félaiyi. Zibá muntu airogga banaiyum hoi onorattú íbar mazé añí beca beci cúndor gorí fura sissin asé inore alok alok goríyore ekkán ekkán loi loiyore fañsán sóan dhoóñr dhoóñr decór hotá loiyore ki goijjí bái, explain goijjí. Hizbullah group or babote dhoóñr kissú loi inore explain goijjí. Buijjó né? Te ze hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár video gán share goríba, channel subscribe goríba. Beci kom óile comment ma hoiba. Assalamu alaikum.